Daytoy ngaruden, mga kasin, ti maibasa a problem of the day nga aggapu ken ni Keith iti Oman. Dear Kasin, bagaymo ta blue, kasin, kunana. Blue na siguro? Ha? Blue na siguro. Well, agbuybuya ni problem sender. Ayan. Dear Kasin, sakbayko man nga isalaysay ti pakasaritaan ti parikutko iti biag, ket kayatko man nga iabrasa ti nabara a kablaawko kadakay amin dita Nemar's Studio. Kasta metten kadagiti padak nga agbuybuya kadaytoy nakapimpintas a programayo. Ammom, kasin, uray no adu ti problema, permi ti el-ellekko no kasta nga agbuyaak kadakayo. Ket napia la malipatan met dagiti problema, dagiti parikut iti biag, banbannog, sakripisio ditoy abroad. Isu nga kanayonak nga agbuya kadakayo, kasin. Siak ni Keith. Maysaak nga OFW ditoy Oman, kasin. Addaanak ti maysa nga anak, awagantayo laengen iti Kaiser. Ken sikakasarak met iti ama ti anakko, kasin. Ngem nagsinakamin gapu iti kinadakes ti ugalina. Pati payen ti katugangak a babai. Isu daytoy ti parikutko nga agdama, kasin, a kayatko nga iburay kadakayo, ket sapay koma ta mabalakadandak. Irugik man ngarud ti pakasaritaan ti parikutko iti biag, idi agdendennakami pay laeng iti dati nga asawak. Ilingedtayo laengen isuna iti nagan a James. Ana, nagawidka man a nabarteken. Napanan ti sueldom, itedmo kaniak. Itedmo ta maidulingko. Ala, saanmo nga usaren para kadagita bisiom. Baka nalipatam nga adda pamiliam a rumbeng a pagserbiam. Dagita ketdi barbarkadam ti unaemon. Adda putotmon, James, laglagipem. Saanka a baro. Saanka koma a makibarbarkada. Idim nga itultulad ti bagim kadakuada ta dagidiay awan ti turong ti biagda. Baybay-anda ti pamiliada. Saanka koma nga tumultulad kada... Aray! Aray! Buisitka, babai! Saoka nga sao! Nakangiwngiwatka! Sika ti malas ti biagko sipud idi nagdennata. Agmamalasakon ti sugal! Saka pay la sao-sao! Aray! Sika la ti mangsaksakit kaniak, James! Sika la ti nangtungpa kaniak. Tinakannak kaniak uray naminsan saandak a dinisuan. Sika ketdin ti nangtungpa kaniak, awananka ti bain. Magangganabmo, buisitka a babai. Siguro kanayonmo ikarkararag nga maatiwak ti sugal, aya? Nagimaska nga tungpa-tungpaen, eh. Naatiwak la ngaruden, saanak pasaptan ti kinangiwatmo. Ket apay ngamin a mapanka makisugal, a? Dimo mapanunot nga adda pamiliam ditoy agur-uray kenka. Malpas koma met trabaho, agawidkan ta tulongannak agaywan ti anakta. Dagita ketdi babarkadam ti unaem. Sapay la siak ti buisit. Ibagam a siak ti malas. Upalam, dika pay agtalna. Ay, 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 James, aniaman daytan? Isardengyon, kababain ti karruba. Awa, aniaman ti pagap-apaanyo, eh, rabrabiin. Mariing dagita karruba ti panagap-apayo, rinabii met laengen. Ket daytoy a babai, anang, makababisit. Pasaptannak ketdin ti sao, a busta naatiwak ti sugal. Ammona pay nga nakainumak. Sino ngarud ti di mapigar met kenkuana met? Ket apay ngamin a mapanka makisugal ken makainom, James? Oh, isu man ti saludsodko kenka, adda asawam. Ket adda pay anakmo, ngem kaslaka lang agbibiag a baro. Oy, ay, ay, isto nang kunak ket. Inkan, James, inkan diay kusinan. Ala, adda nakadakasar kanem idiayen. Inna, puon kay nga agasawan aya. Sika met ngamin, Keith. Ammom nga nakainom ta asawam, mapanmo pasaptan ti sao? Kasaritam koma a nasayaat a. Wen, ipabigatmon, intono mausawanen, saan a kasta nga rinabii nga pasabtam ti sao kada sumangpet. Gagangay lang met nga agpungtot a. Ket saan ngamin nga mapan makiin-inom ti brand, Anang. Mapan makisugsugal. Tapno saanak nga sao nga sao kanayon kenkuana. Ita, awan tay sueldona, impaatiwna ti sugal. Sapay la siak ti saktanna. Ay na, Keith. Kasta ti ugalinan, uray idi saankayo pay nga agasawa. Kinayatmo met isuna, kasta ti aramidna. Ammom idi nasugador ken manginom, apay ngarud nagpasikogka kenkuana? Awatem a ta ugalina. Ket ti ammok a ket agbalbaliwto, eh. Agbalbaliw isuna, Nang, inton adda anakmin, kunak. Ngem saan met. Kasano ngamin nga agbaliw ket konkonsintienyo met ngamin, konsentirenyo. Isu koma a ti bagbagaanyo, saan a siak. Ne, ne, nagalas ta saomon ket bagbagaak met nga kankanayon isuna. Ket ngem awan met ti pagbalbaliwanna, naumaak pay ketdin nga mangbagbaga kenkuana. Isu sika nga awatemon no kasta isuna, ket isuna kasta latta. Aya? Ket isuna met ti agsapsapul kadakayo a dua. Agsapulka met la, agsapulka met a. Ala, ta siak ti mangaywan ta anakyo tapno dikayo nga agap-apa kanayon, kanayonyo pagapaan ti kuarta. Nasakit siya. Wen, kasin, nabisio ni James sipud idi saankami pay nga agasawa. Ngem ninamnamak nga agbaliw gapu ta ipatpategko isuna. Ngem masansan a kasta ti eksenami nga agasawa ken ti katugangak. Konsentidora ti katugangak, kasin. Isu saanko a mapagtino ni James. Naimula ngarud iti panunotko ti sao ti katugangak nga agsapulak met ti kuarta, ta diak kano nga ap-apaen ti asawak panggep ti kuarta. Nabayag a nagpanpanunotak, kasin, no ania ti aramidek. Nasingpet met ni James no saan a nakainom. Ammona met ti mangay-ayo no agapakami idi. Isu nga maysa nga aldaw, kinasaritak isuna. Mahal, adda koma kayatko nga ibaga kenka. Ket ibagam met no ania met ti kapanunotam. Ania diay, mahal? Napanunotko lang, ania ngata no agabroadak? Kayatko koma makaurnongta. Bareng makapabalaytanto ta bumukodtanton ti balay. Ket mayat latta met a, mahal. Adda met ni Nanang a mangaywan ti anakta a ni Kaiser. Wen, mahal, nabayagko a pinanunot daytoy. Diak koma kayat a mayadayoak ken ni Kaiser, ta 2 pay laeng ti tawenna. Bassit pay laeng isuna. Ngem nasken unay ta kayatko makabukodtan. Ken kayatko maikkak isuna iti napintas a masakbayan. Ala wen, mahal. Adda latta kenka. Ngem, mahal, no addaakton idiay abroad, ikarim kaniak, iwasam koman dagiti bisiom. Aywanam ken kitaem ni Kaiser. Saan a dagita babarkadam ti un-unaem. Wen, ay, naapo aya, mahal. Saan met ketdi unayen, a. Nag-applyak ngarud, kasin, a kas domestic helper. Uray pay no nakapagturposiak ti kolehio iti kurso a BS Management, pinilik ti abroad, wenno pinilik ti mapan abroad. Ta dakdakkel ti sueldo, napinpintasto met ti masakbayan ti pamiliami. Ket idi aldaw ti itatalawko, Kaiser, anak, agsingsingpetka, a. Diak koma kayat nga madiwak kenka ngem kasapulan la unay. Lalabka la unay, anakko. Tandaanam dayta. 2 a tawenko laeng, 2 a tawen laeng ni Mama idiay abroad, wen. Iyuraynak a, Kaiser, anak. Dinak liplipatan a mamam, a. Dika madanagan, mahal. Adda met ni Nanang nga mangaywan kenkuana. Ala, inka ngaruden ket baka no mapanawanka ti aeroplano. Kaiser. Lalamka la unay, tandaanam dayta. Iuraynak, anakko. Agsublinto met la ni Mama. Mama, Mama, Mama. Alaenka ngaminen. Ala, ken dikanto tumaltaliawen no magbagnakanton, tapno di makita ni Kaiser. Agawidkaminto metten a dagusen. Inkan. Kaiser, innakon, anakko. Babay, anak. Agsingsingpetka. I love you, anak. Damok a narikna ti kasdiay a liday, kasin, idi damok a panawan ni Kaiser iti nabayag a panawen. Kasta unay ti dagsen ti riknak a tinurong iti uneg ti airport a mapan aglugan ti eroplano. Diak timmaliaw idin. Diak timmaliaw idin, ta baka no makitak ni Kaiser, ket nadagdagsen manen ti riknak. Isu nga iti uneg ti eroplano, nagkararagak. Sapay koma ta ni Apo ti mangtarabay kaniak. Sapay koma ta isu ti mangtarabay iti pamiliak. Nangnangruna ken ni Kaiser. Nabiitak pay laeng idi ditoy Oman, kasin, idi ta dumtengen ti parikutko. Ti ammok nasimbeng ti panunotkon, ta kasla awan met damdamagko a madi panggep ken ni James. Ken iparit kano metten ni Duterte ti agsugal. Ngem idi ta naammoak nga agsugsugal met pay laeng gayam ni James. Ken adda pay nakadanon kaniak, kasin, a damag nga isuna kano ket maysa kadagiti adda iti drug watch list ti gobierno. Diak impagarup nga agus-usar met gayam isuna ti maiparit a droga. Ti kunada kano, dagiti kano kakaduana a mapan makisugsugal, isu ti kakaduana nga agus-usar. Ket ririingko idi ti alas 4 ti parbangon, nakitak nga naka-online ni James, isu a tinawagak ta salangadek. Oh, hello. Oy, James, agpudnoka kaniak. Agpayso kadi ti nadamagko? Addaka iti drug watch list ti gobierno. Apay, agus-usarka ti shabu? Agus-usarka drugs? Nakadamdamagam manen. Sika talaga, nakadua man nga saomon. Buisit. Abusta naadiwak ti sugal itay, sa kasta tumawagka, mangbuisitka manen, gaga. Ibabak man laengen. Buisitka talaga, sika't malas ti biagko. Anian ti bastosna daytoy a lalaki, imbabaannak pay. Siak pay ti buisit. Nagsubli man gayamen ti bisiona a sugal. Ti ammok man no maipariten, ti ammok no insardengnan. No kasta, usto ti damag nga agus-usar wenno nagus-usar isuna ti maiparit a droga. Ti shabu. Apo Diosko, apay kastoy ti kasasaadko? Apay di met la agbalbaliwen ni James, Diosko? Nangrugi idin a madi ti riknak ti asawak, kasin, naumaak idi kenkuanan. Adu a pammagbaga kenkuanan, awan pulos ti nagbaliwanna, kasin. Kasla napukawanakon ti namnama nga agbaliw pay isuna. Ket kasla mapukpukaw payen ti panagayatko kenkuana. Ti parikutko, kasin, no kasta nga agbisbisio latta ti aramid ni James, kaasi pay ti anakko a ni Kaiser. Naminsan nga aldaw, tumawag ni James. Hello. Hello, mahal. Ipaw-idanak man ti kuarta ket awan igatangko ti gatas ni Kaiser. Kasano koma nga awan ti igatangmo ket kaipapaw-itko lang idi lawasna? Para makabulan payen ti impaw-itko. Adda payen ti sobrana a para allowance-yo ken dagita masapul pay dita balay. Isu ngarud ti problemak, ta impautangko kadi diay barkadak. Namnamaek nga agbayad ita ngem awan kano met pay. Sika pay laeng nga ti agipaw-it a, adda met siguro iduldulinmo dita. Adda aya ket halos itedko met amin ti sueldok kenka, James. Ken ammom met nga agbaybayadak pay laeng ti utangko. Ket inutangko kadaytoy panag-abroadko. Apay ngamin nga ipautangmo? Ay, apay ngamin nga ipautangmo ket dika met agpapautang dati? Impaabakko ti sugal kunam, a. Wenno pinanggatangmo ti shabu. Makauma ti kasta a galadmo, James. Naumaak kenkan, pati ni Kaiser, iramramanmo. Agsagaba gapu ti bisiom. Naumaak kenkan. Ah, bahalaka, buisitka. Ania ngarud, baybay-am toy anakmo nga madi aggatas? Paggatasek ti sigget, a, ta sika, kitak man no dika makonsensia. Wenno pagkapiek pay ketdin. Ay, nagdakeska, anakmo dayta, kasta ti ibagbagam? Agsaoka ti konsensia? Apay sika? Apay sika koma? Ah, apay siak ti makonsensia? Sika koma a ti makonsensia ket intedko met ti pagrebbengakon. Intedko ti paragatasnan. Sika dapat ti makonsensia. Sika ti nangwaldas ti kuarta a nagbannogak a para koma kadakay nga agama. Inusarmo laeng iti para iti bisiom. Naumaak kenkan, uray dayta, uray dayta pagsidsinaantan, James. Ah, makaammoka. Awan ketdi konsensiam a ta matiismo ti anakmo, buisitka talaga babai. Kunakto manen, sika ti malas ti biagko. Awan bibiagmo, basta naumaak kenkan, agsinatan. Wen, kasin, naisaok ti kasdiay ken ni James. Ta talaga naumaakon ti ugalina. Naumaakon ti ar-aramidna a madi. Pati ti anakko nairamraman gapu iti bisiona. Ti kaluksawko, kasin, ket idi makitak ti ladawan ni Kaiser ti Facebook, nakaang-angdod ti langana. Nakakutkuttong, ngimmisit nga kasla nabaybay-an ti kapudotan. Ken kasla kanayon nga agmamayo no sagpaminsan nga maka-video call ko, kasin. Ket agsangsangitak. Agsangsangitak a diak makaturturog unay ti kapapanunotko iti anakko. Ti kinabengbeng ti rupa ni James, kasin, uray no imbagak nga agsinakamin. Pasaray latta agpaipaw-it isuna iti kuarta. Uray no agipawpaw-itak met a binulan. Uray no saanko pay nga naala ti sueldok, agpaipaw-it pilitennak. Ket ammok man latta no kuan a naatiw ti sugal wenno masapulna para ti bisiona. Ket no desperado la unayen ti la adda nga marasrasonnan, ken ti kagurak ket ni Kaiser ti pagrasonna, kasin. Naminsan, naminsan inrasonna a naospital kano ni Kaiser gapu ta na-food poisoning. Nasakit kano buksitna ket permi ti dandanagko, dagusak a bimmali iti amok. Nagpaw-itak. Ta gayam, saan met nga agpaypayso a naospital ni Kaiser. Nagdakes a talaga a lalaki. Ta gayam, pinagsugalna ngata, a. Nadamagko, pinangsakana gayam tay motor a naipundarko. Namitlona kano payen nga naisalda tay motor. Ket tunggal maisalda, ket ni Kaiser ti pagrasonna kaniak. No adda masapulna, kasla nakaam-amo. Ngem no awan maitedkon, pagsawsaw-annak ti madi malamlamut ti aso. Awan kano ti serserbik nga ina. Ken ibagana pay a matayak la koma kanon. Diosko, apay a kastoy ti nagsaadan ti biagko? Kaasiam kadi ni Kaiser, Apo, kunak ti nakemko, kasin. Kinasaritak ngarud dagiti nagannak kaniak a mapanda pay laeng alaen ni Kaiser, ta isuda ti mangaywan. Ket talaga a mabaybay-an da James ken ti katugangakon. Maasianak la unay ti anakkon. Ngem idi mapanda alaen ni Kaiser, kasin, ket saan a kinayat ni James. Isuna kano ti adda karapatanna ta isu ti ama. Ken awanak met nga inana dita Pilipinas. Uray kano mapanda ti barangay wenno munisipio, awan laban dagiti nagannak kaniak, ta isuna ti ama. Kasta unay metten ti sakit ti nakemko, kaasi. Kakaasi ti anakko. Isu ti maip-ipit. Idi dandanin ti panagawidko, kasin, idi tawen 2018, ket nangay-ayo ni James, kasla simmingpet. Saan a kas tay dati a James. Ket ayatko la nga agsayaat ni Kaiser, kasin, ket inikkak ti gundaway ni James a maurnos ti pamiliami. Tinadasmi nga inurnos ti relasionmi ken ni James. Nagdennakami manen bayat a nakabakasionak idi dita Pilipinas. Ket ti inyawidko idi nga iggemko a kuarta, impaurnosmi daytoy balay. Balay da katugangak. Ken gimmatangak ti appliances nga masapulda. Nagtalekak man idin ken ni James. Nangnamnamaak nga agbaliwen. Agsubsubli met idin ti ganaygay ni Kaiser nga anakko, medyo agsubsublin ti bagina. Agingga nakasubliak manen ditoy Oman, kasin. Ngem daksang gasat, kasin, idi tawen 2019, nagsubli manen ti ugali ni James. Nagtangaak. Nakatangtangaak a talaga, kunak ti bagik. Tanga, tanga, tanga. Tanga. Ammom la ngaruden nga saan nga agbaliw diay a lalaki. Inikkam pay lat gundawayna. Nagsubli ti dati nga aramid ni James, kasin, agingga nga naisalsaldanan dagiti appliances a ginatgatangko. Pati motor nailakona payen. Kurang na laeng ilakona pay ti buo a balay. Ket no kasta nga dumawat ti kuarta ta diak ikkan, permi ti pungtotna, kasin. Pagsawsaw-annak ti dakes. Napanna pay pinuoran dagiti badbadok ken gamitko ti pungpungtotna. Ket nakunana nga diak kano agaw-awiden, ta baka kano no mapataynak. O palalam, matayka koma la. Matayka koma laengen, buisitka a babai. Malas. Kasta latta ti sasaona kaniak. Alla, Apo, epekton sa met ti drogan, kunak ti nakemko. Naudi a gundawayna didiayen. Diakto kayaten. Diak talaga kayaten. Makisinaakon mamimpinsan ken ni James. Nakabutbuteng. Nakabutbuteng isunan, kasin. Isu nga madanaganak idin ken ni Kaiser, ta baka no isu ti pagipapasanna ti pungtotna kaniak. Aglalo met ngarud ta agus-usar ti shabu a kunada. Ket no ngarud, mapukaw ti panunotna, ta dangranna ti anakmi. Ti dandanagko, kasin, nagawidak a di naoras. Ta kayatko nga ayusen ti parikutko. Diak mapakali. Madandanaganak a kanayon iti anakko. Kayatko a maala ti anakko. Sangsangpetko idi, kasin, dagusak a napan iti balay da James. Awan ni James idi iti balayda. Kaiser! Anakko, Kaiser! Mama! Mama! Daka gayam, Mama! Ne, Kate, addaka gayamen. Kaanoka pay simmangpet, balasangko? Saan nga nasisita dayta, nang. Basta umayko alaen ni Kaiser. Ne, apay nga alaem? Iyuraymo ni James a ta pagsaritaanyo, anakko. Anakko? Saandak man nga aw-awagan ti anak? Ta never ko narikna nga insakitnak a manugangmo. Maysaka met a nangbaybay-a ken ni Kaiser. Konsintidor. Kinonkonsintim ngamin ta anakmo ti bisiona, uray isu nga kastan. Uray ni Kaiser ti nagsagsagaban, binaybay-anyo. Ay, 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 saan nga kasta ti isasaom a. Imbag pay a ta inaywanak ta anakmo. Nagawanan ti utang a naimbaganakem daytoy nga babai aya. Siak pay ti tangsitam. Idinto nga siak ti nangaywan ken ni Kaiser? Ay-aywanam? Siguradoka? Kitam man ti langana ni Kaiser. Nang, kitam man ti langana. Kimmuttong manen sipud idi nagsubliak diay Oman. Agmamayo pay. Alaek isunan. Saanko a nasken nga kasarita ni James. Siak ti ina. Siak ti adda karbenganna. Uray dumanontayo ta barangay, wenno korte. Uray pay ken ni Raffy Tulfo. Basta alaek ni Kaiser. Ay, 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 iyuraymo pay ni James a, pagsaritaanyo, saan a kasta nga italawmo lattan, awan, diak kayat, madin. Inkamin. Intalawko ngarud ni Kaiser, kasin. Nangalaak laeng ti sumagmamano nga badona a ruatenna. Iti immanay laeng ti backpack a napidutko iti kuartomi. Pinaaywanak ngarud kadagiti nagannak kaniak ni Kaiser Kasim. Ket idi naammoan ni James, permi kano ti pungpungtotna. Ngem awan kadanagko ta safe ni Kaiser kadagiti nagannak kaniak. Ti pamiliak nga us-usto, ti pamiliak nga mangisakit. Siguradoak nga mangisakit ken ni Kaiser. Ken impanamnama dagiti nagannak kaniak a saanto a maala ni James ni Kaiser. Uray ania ti mapaspasamak. Ken adda dagiti kakabagiak a mangisakit kadakami. Ti pungpungtot ni James Kasim ket pinangtaanna payen ti biagko. A no makitanak ket baka kano mapapataynak. Nagsubliak ngarud ditoy Oman, Kasim. Ngem kampanteak ta ni Kaiser ammok nga adda iti pamilia. Nagsubliak ngarud ditoy Oman, Kasim, ket diak impagarup nga adda gayam nakasubaybay ti pasamak ti biagko. Idi ta adda agarem kaniak. Ne. Wen, Kasim, adda ti padak met laeng nga Pilipino, ditoy Oman. Nagarem kaniak. Ngem maysa isuna a lesbian wenno tomboy, Kasim. Awagantay laengen isuna iti Gemma. Idi damo, Kasim, ket saanko a pinanpansin ta diak met pay napadasan ti nakirelasion ti tomboy. Ngem naanus isuna, Kasim. Kanayonak a tawagan. Ket idin, isuna metten ti nangibagbagaak ti problema. Kanayonak a balakadan. Ket idi naminsan a nagkitakami idi day off mi, Okay? Adda bagak, a. Ania diay, Gemma? No siak ti ayatem, saankonto palubos nga agsangitka gapu iti sakit. No agsangitkanto man, tears of joy. Saankanto a saktan ken panawan. Ti karik nga itedkonto amin kenka, amin a pagragsakam. Aklonek ni Kaiser nga anakmo. Ket ibilangko a kas bukodko met nga anak. Tulonganka pay a mangpadakkel kenkuana. No la ketdi aklonem, aklonem ti ayatko kenka, Keith. Gemma, awan ti masaokon. Diak pay ngamin napadasan a makirelasion ti kas kenka. Padak a babai, ngem addaan ti puso a lalaki. Ngem aminek kenka, adda metten marikriknak kenka, Gemma. Isu bahalana, kunak. Aklonekon ti ayatmo, ket sapay koma ta mapatgam dagita karim kaniak. Saannakto koma a saktan ken panawan. Wen, Keith, ikarik kenka. Ipatpategka, Keith. Ipatpategka met, Gemma. Naragsakak ngaruden ken ni Gemma, Kasim. Naragsakak ta isu ti rason no apay nga maliplipatak dagiti problema. Isu ti mangparparagsak kaniakon. Ket no kaduak isunan, malipatakon dagiti problema. Ken usto ti kunada. Usto ti kuna ni Gemma. Itednak amin a pagragsakak. Ket agpayso naitedna kaniak. Ammoyo lattan, Kasim. Naragragsakak pay kenkuana ngem idi duakami ken ni James. Ala ket a mapagtulakaknak met ti ragsak a, Kasim, aglalo ket atiddog dagiti dilana. Ken medyo nalukmeg dagiti ramayna, Kasim. Istoriaek koma no kasano dagiti panagpapasmi ngem adda met ni Rogene. Baka ket no padasennanto met ti makirelasion ti tomboy. Amman kasin, naim-imas ti tomboy ngem lalaki. Naim-imas nga agayat. Ti parikutko a kayatko pabalakadan kasin, ket inton malpas ti lockdown, kayatko koma maayos ti panagsinami ken ni James. Uray agawidak, umannugot la ketdi. Ngem umannugotto ngata no ibagak nga ipaanalmi ti kasarmi? Idinto a tinaudi nga nagsaritaanmi kasin ket pinangtaanna met ti biagko. Balaknak ngamin nga ikasar ni Gemma sadinoman a lugar nga mayat ti same-sex marriage. Ngem, baka no maammuan ni James nga adda karelasionko a sabali, baka iramramanna a pangtaan ni Gemma. Dayta pay ti maysa a panpanunotek kasin. Sapay koma ta mabalakadandak no ania ti rumbeng nga aramidek tapno nasayaat ti panagsinami ken ni James. Agyamanak met kasin ti panangibasam toy parikutko. More power to your show and God bless. Ipakamakamko man lang kasin, kas advice ko ken ni Ading Rogene. Rogene, naim-imas talaga tomboy. Toy agproblema, Keith, iti Oman. Apay koma nga saan?